Pungkaham jotonono ani YouTube channel naitong nairokno tei norokno ani khani hamjakmaya faro tei sengtini o haino hai jora kaham manmani jorao seng kaitorno logoi rosaplainai tei khonalainai norok bukhnadi tei logi norok bo ani video naitongman logi rosabai mano tei tini oke haino hai seng rosabnani bagai subrai jistuno lobnani bagai jora kaham phongni jorao mankha belai kaitona hambai marsao tei norokno bo ani khani hamjakma jisuni mungbaya pharo tei norokno belai ke hambai tei norok ani video no naiui belai no khana tokjaka hingke tei share khaidi comment khaidi tei subscribe khaidi tei nini dolog no bo share khai borok bo nini bising tui khai ani o YouTube channel o borok bo nai manani thun tei faidi hingke seng tabuk thanglai rosamnani digi o
watui phaina naimani bagui kisa nok bisingong mani bagui laiti jaigani bagui kisa lasdi go andra gundra haringkha aboni bagui noroni thani wana karmung sano tei poilan hoite paithak jora norok ang bai kwrwngui tongmani bagui hambai.